Sige. Sige. Pumalo na ka pangaliwang club. Sige, pumalo na ka pangaliwang club. Baka dire-diretso yung video mo. Yan yun, yung rescue. Yan nakamamag-kaiken. Yan. Yan nakamamag-T. Sige, hanggang pang maling gawa mo. Galo. Magalo ka eh. Relax ka. Mini-joda ka, may gulo na kautak. Sige, relax. Relax siya. Ito pamuring swing mo ka rin, kaya mo. Pamurin. Relax pa rin. Pare-parehas la rin club. Sige. Tuloy mo pa rin. Kaya ka pamurin mag-pause. Magbayo ka eh. Isip mo lang, kasi isip mo, magkasakit ka. Isipan mo, turan mo yung diretso. Isipan mo yung isip mo, dalami ka rin yung bola. Sige. Sige, isipan mo, untaya ka rin ng bola. Alam mo, untaya. Alam mo? Diretso ya. Sige, relax. Relax. Isipan mo, untaya ka rin. Straight na yung bagay yung left arm. Bagyan mo. Yan, okay na yan. Yan. Sige. Yan, yan. Stop making post making babo na. Post mo na, pot na ba mag swing na. Makanyan dapat. Sige. Isa na. Post making babo, ha? Left arms, straight bagya. Yan. Yan, dapat makanyan. Alright.